我来了，买帽子，帽子进来选哈，帽子里面挑。哎，买帽子，你把故事你。来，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 宝宝在后面买东西，宝宝啊，在后面买饭团，他们非常高。那你们，健康吗？快递健康。我原来你可没刮到，你的 H 可没刮到，对不对？他这个不能装，不能装。你的丝带刚好，你看住了。一个 OK， 一个哪里？要干嘛？他拆你车。我的天啊！拆你车。我打。今天怎样啊？我陪你去载你的。我们俩一起。Yang banyak berarti kalau di sini mah.
动漫，然后后来都漫画。Tidak ada yang enggak sesar di sini. Kalau yang enggak sesar berarti orang lain yang tersinggir. Terus gunung kembar sih itu. Ini nanti biar enggak keluar air susunya. Jadi badannya kecil aja. Iya. Kalau yang itu untuk dimatiin air susunya, enggak boleh keluar. Iya, tetap kencang. Terus kan anak minusnya botol, nggak boleh, nggak mau nyusuin emaknya itu. Iya, canggih kan di sini.